Hai teman-teman, assalamualaikum. Di video kali ini aku mau buat obat alami atau obat tradisional dari bunga belimbing wuluh. Ini aku ambil di sebelah rumah. Alhamdulillah lagi berbunga ya. Aku mau buat ini karena aku lagi batuk pilek plus tenggorokan ini kalau buat nelen itu agak sakit ya guys. Jadi selain minum obat, aku cari alternatif lain, yaitu obat alami seperti ini, biar sakitnya ini bisa lebih cepat sembuhnya. Begitu, caranya mudah banget. Kita tinggal rebus 2 gelas air, lalu kita masukkan bunga belimbingnya, direbus sekitar 10-15 menit aja. Jangan lupa dicuci dulu ya sebelum direbus. Lalu jangan lupa juga disaring. Lalu kita tunggu sampai dingin, agak hangat gitu. Bisa ditambahkan madu atau perasan jeruk lemon biar rasanya makin mantep. Siap diminum.